Велосипедехь лелаш. Любой меттехь лелаш ду иза. Гунаш дай. Вуьйча а хир ду иза. Хьайн цхьа момент ю-кх. Меца хуьлуш, меца хуьлуш. Ай цхьа моментехь хӀума ца кхуллий. Всё, кхидӀа. Хьан мел хӀума йичи, цу дийнахь меца ца хӀутту хьан гӀур. Цхьа гуттар а дӀадолий. Гуттар а шен хенна хӀума ца кхаьллина. И момент тӀекхочий, всё. Пайда бац. Кхин гӀора хьадогӀур ду аьлла меттиг бац. Цу дийнахь, цундела. ТӀехь ницкъ бан мегар дац, дагана а дика дац, дегӀана а дика дац. Особенно воккхавалахь. Цундела вай могушаллиний, самукъаненний арадолу ду. Цхьа жиммал Ӏалам хьош. Иштта цхьа свежий хӀаваъ царна са а доӀуш. Цхьа хало яй, могушалла талха яй арадолу дац вайн. Цундела иштта ойла хила еза аьлла хета суна. Некъахь волчун, некъаца волчун, некъах вочун. Всё, хӀокхахь цхьа жима подъём йисна, цхьа лекха а йоцуш. Основной подъём дӀаяьлла вай. Делан къинхетамца. ХӀинца кхидӀа атта хир ду, Дала мукъалахь. Цхьа 17 километр йина вай. Со балха лелачу хенахь и догӀу некъа тӀехула лелара лаххара. Цигахь а подъёмаш хилар, но чувуш, хьалаволуш иштта хилар, иштта тхьарсанна йоккха подъём ца хилар. Шуна иштта къастийта ас хӀинца гойту. ХӀокхахь кхин цхьа некъ бу, машенахь балха лелаш, лакхахула боьдуш. А хӀара кхин а лакхахь берг бу. Кхо некъ бу-кх, цу Монако агӀор боьдуш, хӀара уггар лакхара некъ бу-кх. Ниццернаш хетар бу ас хӀун боху. Иштта хӀумаш ду-кх. И догӀу со Ӏаш волу. Иццехь аэропорт ю. Аэропортан сехьа ву со Ӏаш. Цунна меттиган гена довла вай, 17 километр. Так что хӀинца кхидӀа Итали граница тӀе дӀадоьду вай.